Aruba Feliz Mainta, bon bini den otro transmision awe mainta 10 di november, bibi directo awe for di AVC Main Street. Nos ta yama bo feliz dia, bendicion awe ta djabièrnè, sei ke men ku awe nos ta bai ta duna bo tur lokual ku ta e aktividatnan tambe ku tini pa e fin di siman akinanan, kontando naturalmente ku bo sintonia. Danki pa unda ku bo por ta, bo ta sigui nos semper Telaruba. Den tur hogar, tur kaminda rònt mundu, nos ta gradisí bo. Sigui nos tambe riba nos YouTube channel, kaminda ku abo tambe semper bai por duna nos bo un bunita komentario. Tambe bo por kompartí ku nos tur lokual ku abo ta gusta di Tele Aruba. Awe nos mainta for di AVC, dies di novèmber. Nos ta kontento di por bisa abo tambe felis kumpleaños. Abo ku hasi aña awe, mi ke manda un felis kumpleaños pa Jean. Jean awe ta kumpliendo aña, ta na Hulanda. Jean, hasi bo mucha. Si ta ta nos ta warda bo pronto no, pero tin ku kaba e studia si, pero selebr'é awe den bo amistatnan ku bo tin na Hulanda. Pa ora aki tambe, aki rato mi ta duna bo update paso nos ta bai ta modelando awe montura, mi kier duna un danki awe na e crew di AVC, nos a select diferente monturanan ku bosonan ta bai ta wak, mi ta luciendo kada bes, esaki ta ku crystals, anto esaki ta Dushi Eyewear new collection, bo ta impresiona no? Mi tambe, aki rato mi ta bai ta cambiando un par di montura shownan. Bosonan ta bai fall in love kuné. Pero un konseho, un konseho, Dushi Eyewear tin amplio, pero nunka mesun kos. Ke men si bo a wak e montura aki awe, bo ke bin p'e, bin di biaha pasobra ta unu tini ke crystalsnan aki. Aki rato mi ta bai kanta kambiando kada rato i nos sa di eksperensia, awe Gidi ta bai ta ku nos, nos sa di eksperensia, Gidi ta the new face, ya bo sa, e PR marketing di AVC, pero e ta bai ta duna bo tambe un, ban pone asina aki, Tur lokual ku bo por hasi aki den e ta duna bo manera tur nan schedule tambe di aktividat ku nan ta bai tini, tur tambe nos kampañanan ku nos ta bai tini i naturalmente una bes ku bo bin kinan bo ta bisa Judy ma wak e bril di Xiomara bin busk'é pasobra ta un su tin i semper semper prome ku Diosunor mi kaba ya nan a bin buska e monturanan ku mi ta bai ta estrenando awe mainta. Esakinan ta e kolekshon di Dushi Eyewear. Nos tini mas di 10,000 montura den kas i brandsnan internashonal i local pasobra Dushi Eyewear ta unicamente exclusivo di AVC. Na tur e AVC-nan bo ta haya Dushi Eyewear. Tambe nos tin otro eyewear na manera e Soca Eyewear, tambe ta nobo, tambe ta di exclusivamente di AVC. Corda bon, aki rato nos ta bay comparti cu bo tur e schedule, actividadnan tambe y promocion. Campaña ta on di AVC. Scuche bon pa abo participa pa bo tambe por gana. Bueno, pa ora aki nos ta bay un dia manera awe den historia cu nos colega Ivan Kelly. Awe nos ta na e di dies dia di november. Rey di Spaña ta punta Presidente Chavez dikon bo no ta sera boka. Awe na diesnuebe ochenta i nuebe pueblo ta basha e muraya di Berlin abou. Durante un subasta na New York nan ta bende un kuadra pintá pa Picasso na balor di 155 miyon dòler. Tur esaki i algo mas a sosodé riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na 1975, e barco SS Edmund Fitzgerald ta sink den e Lago Superior, matando tur 29 miembro di tripulacion na bordo. E tabata e peor aksidente individual den historia di e Lago Superior. Un posibel rason di e sinkmentu di e embarkashon tabata ku e ta transportando demasiado karga, ku a pone e barko ta drif masha nada riba e nivel di lamá i a hasié mas vulnerabel ku e no por a wanta un sla di repente di un ola grandi. Den e lamá ku a bira hopi bruto pa motibu di mal tempu, ku a pone E karga den e barko move di un banda pa otro. Meimei di e olanan grandi a hasi ku e barko aki a kibra na dos i ta sink i ta keda lokalisá 130 pia den fondo di lamá, 17 mia for di e bahia di Whitefish. E barko ku a keda partí den dos a haña kada pida un 150 pia for di otro. Dor ku no tabatin sobrebibiente. No tabatin testigo pa splica kico por a pasa cu Fitzgerald a sink. E Muraya di Berlin tabata un barera di concreto vigilá cu ta dividí física i ideológicamente Berlin, di cual inicio di e construccion tabata pa República Democrática di Alemania dia 13 di augustus 1961. E muraya ta parti West Berlin for di área oriental di Alemania, incluyendo e parti oriental di Berlin. Riba un dia manera awe na 1989, esaki a yega su fin den un escena historico cu bashamento abou di e Muraya di Berlin. E muraya ta bin abou parcialmente pa motibo di un accidente burocratico, pero ta cay meimei di un ola di revolucionnan cu a laga e parti comunista lidera pa e sovieticonan tambalea na punto di cay den otro y a yuda defini un orden mundial nobo. Pablo Ruiz Picasso a nace dia 25 di october 1881 y ta fayece dia 8 di april 1973. E tabata un pintor spaño, entre otro, escultor, traha cu ceramica y diseñador teatral cu a pasa mas parti di su bida na Francia. Considera como un di e artistanan cu mas influencia di siglo 20. Riba un dia manera awe na 1997, durante un subasta na New York, nan ta bende un di su cuadranan, di un tamaño di 130 cm pa 97 cm, El Sueño, cu el a pinta na 1932 pa 155 miyon di dollar. Riba un dia manera awe na 2007, e monarca rey di Spaña, Juan Carlos de Borbón, ta sorprende e dirigente venezolano Hugo Chávez cu e expresion ¿Por qué no te callas? Por favor, no hagamos diálogo. Han tenido tiempo para plantear. Durante e 17 Cumbre Iberoamericano di Hefenan di Estado cu a tuma lugar na Santiago, capital di Chile. Un expresion mas celebra den historia contemporaneo. E video a bay viral. Nan a traha ringtone pa celular y hasta e rey ta regala despues Hugo Chávez, presidente di Venezuela, un shirt cu expresion pa e no lubida esaki nunca. Felizmente, televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Despues di 6 aña, Prinses Beatrix ta bolbe Aruba. Su Altesa Real a yega ayera mainta despues di un bishita di 3 dia na Corsou. Prinses Beatrix lo bishita Aruba pa 2 dia y manera cu di avion a wordo ricibi pa su excelencia gobernador di Aruba, señor Alfonso Boekhoudt, hunto cu prome minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes. Mesora, Prinses Beatrix a subi un bus cu a transporta e delegacion di biaha pa Neftali Park, Henriquez Park. Caminda a conoce propiedad y mira mas di cerca actividad cu e organisacion ta haci pa mucha. Alde Querleman ta repasa e momentonan. A crea Neptali Henriquez Park na aña 1974 y desde 2010 varios voluntario a traha pa mantene, renoba y amplia e parke infantil. E parke ta modelo perfecto pa otro parke cu organisacion Jantje Beton kier realisa na Aruba, pero tambe den Reino. Prinses Beatrix ta dama protectora di organisacion Jantje Beton. mainta por a wak caranan contento y entusiasma wardando Prinses Beatrix yega na Neptali Henriquez Park. Na yegada di Su Altesa Real, el a wordo saluda pa director di Jantje Beton, hunto cu director di Sede Aruba y a sigui cana pa ricibi un buket di flor y un regalo. Mientras cu a invita Prinses mesora pa presencia un baile cu e muchanan a prepara. Despues di e baile a sigui un rekorido dor di e instalashonnan di e park rumbo pa e edifisio di Kiwanis kaminda Prinses Beatrix a kombersá ku un grupo di ocho mucha riba diferente tópiko. Na final a dirigí Prinses pa e speeltuin un biaha mas pa asina direktor di Jantje Beton otorgá den nòmber di Postcode Loterij un chèk ku un suma di un punto sinku miyon euro pa konstrukshon di dos speeltuin mas na Aruba ku lo ta ubiká na Santa Cruz i San Nicolas. Ademas ku e fondonan aki lo konstruí mas speeltuin den Reino manera na Boneiru, Saba i Sint Eustatius. E meta prinsipal ta pa e muchanan por hunga sanamente den aire liber i kompartí ku otronan. Despues di pasa un rato ameno na Neptali Henriquez Park, Prinses Beatrix a tuma despedida di e muchanan i demas presente a subi bus rumbo pa instalashonnan di telefon pa hubentut. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y despues cu Prinses Beatrix a termina e bishita na Neftali Henriquez Park a transporta Su Alteza Real pa instalacion di Telefon pa Hubentud, caminda a haya oportunidad di desvela e logo nobo di e organisacion. Aki tambe Prinses Beatrix a conoce varios di e proyectonan cu Telefon pa Hubentud ta bezig cune. Aldrich Werleman tin e detayenan. Na yegada di Prinses Beatrix den instalashonnan di Telefon pa Hubentud a mustra Su Altesa Real tur e proyektonan ku e organisashon ta realisando na e momentonan aki hunto ku tur e mentornan. Komo tambe a ser konosí ku un hóben ku a traha riba e konsepto di e logo nobo pa Telefon pa Hubentud i un otro hóben ku ta forma parti di e Konseho Hubenil. Despues di a konosé e trabounan di Telefon pa Hubentud, no a keda nada otro mas pa hasi e konteo i revelá e logo nobo di aña 2023 di Telefon pa Hubentud di un forma di mapping. Drie, twee, één, ja! Welcome to Fundacion Telefon pa Hubentud Aruba. Since 1999, we've been the pillar of support for youth aged 8 to 24. We stand out by including teens as volunteer counselors, a choice that's been a remarkable success. Recognized both nationally and internationally, we're proud members of Child Helpline International since 2004. Dial 131 for free since 1999. And now, we're just a click away. Connect with Telefon pa Hubentud through email. Chat with us anonymously. Email us anonymously. Or call us. One click away in our 131 app. Visit our website or meet us at a lecture and workshop projects. And now, introducing our new logo, symbolizing our commitment to evolving communication to be everywhere and anytime. Remember, your voice matters. You're not alone. Reach out to 131 because we're here for you. Na final di e desvelacion, e hobennan a otorga Prinses Beatrix un regalo special cu ta e prome pen di e logo nobo di Telefon pa Hubentud, den cual Su Altesa Real a expresa con creativo y unico e logo ta. Na final, Prinses Beatrix a dispidi di e miembronan di directiva di Telefon pa Hubentud y desea nan hopi exito den futuro. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y continuando cu salud, recientemente na Corsou a haci un anuncio importante cu lo por nifica un desaroyo significante den e area di salud, specialmente pa islanan den Caribe. Aki ta trata di e tecnologia di drones cu por facilita e transporte di sanger entre islanan ABC. Un desaroyo cu por nifica un impacto grandi pa cu e area di salud te na salba un persona su bida. For di Otrabanda Bloedbank a transporta via drone sanger y bahele aki na nan na Jet Center cu nos ta na aeropuerto. Esaki ta futuro di sigur transportacion entre islanan ABC pa cuminsa, caminda cu lo por bay tin un sistema hinca den otro caminda cu hopi facil, lihe y eficiente bo por transporta no solamente sanger cu ta den e caso aki pero tambe otro productonan farmaceutico di importancia cu no tin na un isla cu bo por transporta nan lihe pa un otro un isla. Anto esey ta nifica cu bo ta salba bida di hende. Kaminda nos a mira kiko tur ta posibel, esaki ta inovashon pa futuro, pero mi tin ku bisa meskos ku nos ke hasi esaki pa transportá na manera nos a mira ku e demostrashon aki sanger, pero nos ke hasiel tambe kon nos por laga nos hendenan tambe bai di un isla pa otro di un un manera muchu mas fásil. Nos sa ku airlift pricenan awor aki ta hopi altu, pero netamente e konferensha ku awe nos a sera ku e demostrashon aki ta Kaminda nos ta ban bek pa trese nos hendenan huntu, famianan huntu, negoshonan huntu, e parti di gobièrnunan huntu, anto asina trese bek e moveshon entre e islanan. Vertegenwoordig hier bij de Dutch Caribbean Hospital Alliance eigenlijk de samenwerking, net als dat de luchthavens hebben over de eilanden. En dit geval is het samen met de bloedbank, waarin wij dus specifieke schaarse middelen just in time kunnen brengen om echt goed te kunnen bijdragen aan het leven van een patiënt. En dit is een van de eerste nieuwe middelen waarbij we point-to-point kunnen gaan vliegen tussen de verschillende eilanden, rechtstreeks, hopelijk in de toekomst, van ziekenhuis naar ziekenhuis. Atrobe, e echo ku nos ta bai den e transishon energétiko ku ku aparatonan eléktriko manera e drone aki, mi ta kere ku e ta importante pa nos por pone esensia, laga nos bisa, riba e diferensha di kosnan ku tin. Tin momento un pashènt ta drenta den un hospital na Boneiru, ora nan hasi su bloedgroep e mester di sanger, su bloedgroep e tin loke ku nos ta yama un tipo di sanger rare, e no ta konfor hopi. E momento ei e voorraad ku nan tin na bank di di sanger ku nan tin na Fundashon Mariadal no tin e produkto ei den voorraad. Nos tin ku yama nos donantenan aki na nan biña den. Pa nos neem af sanger, traha e produktonan. Ora ku nos ta kla bani tres or mitar i kuater, praktikamente no tin buelo mas pa ni Boneiru, ni Sint Maarten, ni Aruba. E ta bira hopi mas difísil. Ku e introdukshon di drone nos por kaba di geef vrij nos produkto di sanger i geef door gewoon na e institushon ku ey manda e drone, e produkto ta kla pa bai. Ku e persona por haña den ménos ku 30 minüt e paña su produkto di sanger i asina nos ta yuda kooperá pa yuda salba bida di hende. I pasando pa notisia di karnaval, den un konferensia di prensa presidente di smaak Darren van Ommeren a elaborá riba eventonan ku lo tin den e fin di siman benidero. El a organisá un evento na Bochincha komo tambe uno pariba di brug. Ademas presidente di smaak ta invitá komunidat di Aruba pa djasabra awor djesun di novèmber pa djesunor i djesunor di mainta, djesun djesun, ta presente na RBC situá na Italiastraat kaminda lo lansa e jingle nobo pa Karnaval 70. Pa kuminsá e fin di siman aki, djabièrnè, Smaak lo tin un evento, den e kaso aki na playa. Esaki lo ta den Bochincha. Akinan nos lo nos konta ku presensia musikal di tantu Shine Music and Fusion i tambe Musical Time, konhuntamente ku DJ Bank Daddy i tambe DJ Sky, kual lo ta presente. Tambe gruponan lo ta bai ta presente kaminda ku nos ta bai hasi e trekmentu di lòt pa loke ta e sekuensia di tur e paradanan tantu di mucha komo di hende grandi pa loke ta bira e paradanan ku lo sosodé ora i den e kaso aki den e luna di febrüari. Pa loke ta djasabra, djasabra nos lo ta na Promenade aya na San Nicolas, kaminda ku porta lo habri for di shet ora en adelante. DJ Bank Daddy, DJ Smash, Swoosh i tambe Easy B ku lo ta presente riba e parking lot akinanan. I un tiki mas pariba na altura kasi yega na e rotonda, akinan bo ta bai tin e esenario prinsipal, kaminda ku nos ta bai tin presentashon di Impact, Youth Extreme, Tsunami, Buleria i tambe Robert i su solo banda show. Diferente artista invitá, manera diferente músikonan di BMW i tambe diferente otro artistanan invitá lo ta bai ta presente kompañando diferente di e bandanan aki. Tambe mi mester bisa ku e djasabra mainta na RBC, akinanan pa tradishonalmente kaba pa vários aña nos ta lansa loke ta e jingle di Aruba su Karnaval i esaki no ta un eksepshon. Djasabra mainta pa djesunor, djesun minuut i djesun sekonde aya na RBC na Italiastraat nos lo ta lansando loke ta bira e jingle di Aruba su Karnaval 70. Esaki produkshon di e jingle aki sigur ta den man di Dwight Leoneta i Rigel Isabel. Manera ku nos tin mas informashon òf, no, eigenlijk ta invitá boso pa bini djasabra na RBC, bin djasabra na RBC, bin disfrutá di loke ta bira e tremendo jingle aki pa Karnaval 70. Un dje obranan maestro di artista spañó Pablo Picasso, E muher ku holoshi ku djaranson último den un subasta sostenido pa Sotheby's na New York a yega na e balor di 139.3 miyon di dòler. Esaki ta e di dos arte ku a yega na e preis di mas haltu di artista ku a fayesé 50 aña pasá. Más de 139 millones de dólares. Esa fue la cifra que alcanzó el miércoles la subasta de esta obra maestra del español Pablo Picasso, La mujer con reloj, pintada en 1932. Pertenecía a la acaudalada neoyorquina Emily Fisher Lando, fallecida en 2023 a los 102 años. Esto es calidad de museo. Es sorprendente verlo en una colección privada y creo que, sin duda, el mundo lo reconoce. El cuadro representa a una de las compañeras y musas de Picasso, la pintora francesa Marie-Thérèse Walter. Lo asombroso de ella es su majestuosidad, su gracia, su madurez. Sigue siendo una mujer muy joven sentada en esta increíble silla. Es casi como un trono. Me recuerda a las Madonas de las pinturas renacentistas. Tiene ese aire de realeza. La venta fue la segunda más cara de la historia de este artista, fallecido hace 50 años, y que cuenta ya con al menos 6 cuadros que superan los 100 millones de dólares. I den un kumbre organisá pa Euronews riba e tema di inteligensia artifisial ta mustra ku Europa ta den un debate di restrikshon di inteligensia artifisial. Esei ta segun Ministerio di Komersio di Irlanda. La Unión Europea corre el riesgo de ir demasiado lejos y actuar demasiado pronto en la regulación de la inteligencia artificial. Esta es la opinión que ha defendido el ministro de Empresa, Comercio y Empleo de Irlanda, Simon Coveney, durante la cumbre organizada por Euronews en Bruselas sobre la inteligencia artificial. We need to be careful here. This isn't just about getting this done in time. It's also more important that it's done well. And I think the danger here is we try to do too much, perhaps, and we find that the, the definitions and the guardrails that we're putting in place perhaps are out of date within months, never mind years. But I, I think it would be, it would be a mistake to, to try to do too much too quickly in the context of a technology that is evolving at such a pace. Las instituciones de la Unión Europea están negociando un enfoque común sobre la ley de inteligencia artificial y se espera llegar a un acuerdo antes de final de año. Pero no todo el mundo está de acuerdo con su contenido. Durante la mencionada cumbre, los representantes de la industria afirmaron varias veces que la Unión Europea podría estar regulando en exceso la inteligencia artificial. La vicepresidenta de la Comisión Europea, que pronunció el discurso de apertura del evento, no opina igual. I would not assist to something which would be overregulation because I believe that we need regulation of AI, but I think that now we know quite a lot about the potential possible risks stemming from some of the AI parts or technologies, and that's why we are coming with the piece of legislation, AI Act, which in my view is proportionate and necessary. En la cumbre, que reunió a expertos de la inteligencia artificial de todo el mundo, se debatieron algunas de las cuestiones más polémicas de la Ley de Inteligencia Artificial de la Unión Europea, entre ellas el uso de la tecnología de reconocimiento facial. El Parlamento Europeo quiere normas estrictas sobre su uso, mientras que los gobiernos de la Unión quieren exenciones para las fuerzas de seguridad. I televidente, asina tambe nos ta konkluí ku Mainta Informativo. Nos ta pasa pa un break. Aki ratu nos tin muchu mas di nos Mainta aya mes na ABC. Keda ku nos. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. nan sa nos ta bibi directo for di ABC Main Street caminda cu nos ta bay ta duna bo tur locual cu ta servicionan cu nos ta ofrece bo, nos monturanan, nos chequeonan cu ta gratis, pero tambe entre otro tur e specialsnan cu nos tini. Na e momento aki bo ta wak un otro montura, esaki tambe ta di Dushi Eyewear. Nos hay un coleccion nobo nobo di Dushi Eyewear cu bosonan tambe por bin busquele. Si bo a gusta esaki, bin di biaha, nos ta habri caba pa asina duna bo e servicio completo. Bini hasi bo chekeo y GD ta cu nos, GD ta bay splica nos tambe kico tur nos por hasi akinana. Pero si bo ke djis walk in, tambe por, si bo ke hasi afspraak, tambe ta posibel. Simplemente bo tin cu bishita nos na AVC. Esey ta importante, na tur e AVCnan bo ta haya un tremendo servicio shona. Un servicio bo ta sinti bo na cas, cu hendenan amicabel, un servicio cu nos ta duna bo conseho, nos ta recomenda bo. I nos ta yuda bo. I naturalmente atras di mi bo ta wak tambe nos tin diferente formanan ku abo tambe por hasi bo pago. Tambe nos ta traha ku tur seguronan ke men abo ta libremente. Nos ta invita bo ku ful famia hasta pa nos chikitinnan nos tin monturanan. Gidi awor si ta bo bert. Feliz mainta. Feliz mainta Xiomara Kumbai. Hopi contento di ta kinan Gidi, danki a mainta bo a traha un tremendo coffee Smith and Dorlas pa nos, nos ta agradecido na boso, nos no por biba sin nos dushi coffee Smith and Dorlas, danki pa esaki. Anto Gidi, nos ta start habi pasobra awe ba bisa mi bo tin un batayon di informacion pa mi. Yes, yes, ya. Mi mi ke cuminsa cu e promotionnan cu nos tin pa e luna aki na ABC. Mi ke cuminsa cu e BOGO promotion pa Black Friday. Ku ta kuminsá otro siman dia diesshete di novèmber i ta kaba dia 30 di novèmber. Yes. Konta mi di esaki, Gidi. Wèl, esaki ta e bogo ta buy one get one free. So, por eksèmpel, bo por kumpra un un di nos framesnan, manera e brand Ila ku nos tin, i bo ta haya otro brand totalmente gratis. Full gratis. Pa mesun preis. Ban bisa si bo cumpra un frame di treshen, cuatroshen florin, bo ta haya otro frame di otro marca totalmente gratis. Esey ta e deal Gidi, Esey ta wow, e esey ta deal. un bon deal. Yes. Ke men ami cu a namora di nos dushi eyewear aki nana, mi ta cla pa bay cumpara e ora. Yes. Anto e no e no ta solamente un Black Friday pa un dia, pero e ta manera pa dos siman, di Siman. diesshete di novèmber te dia 30 di novèmber. I esaki ta na tur e AVCnan? Yes, bo ta haña na Main Street, na Superfood i Savaneta. I e ta konta pa tur e 10,000 monturanan ku boso tene, Gidi? Well, nos ta, pa e freenan nos ta bai tin un section special, pero di bon modelnan tambe, modelnan nobo ku nos tin. Pero ban bisa bo ta cumpra un marca y bo ta haya otro marca diferente, Si otro bo, brand. dus e no mester ta e mesun brand, bo por kies un otro brand. Si, corecto, corecto. Pero e mester ta gewoon equivalente na e E prijs mes, cu bo a cumpra e prome. yes. Wow, esaki ta un tremendo deal, echt Yes, waar. yes, yes, Y yes. dos siman cu bosonan ta laga esaki valido, vigente, ken tur hende por bini. Esaki ta conta tambe den montura tambe pa muchanan tambe? Si, pa muchanan tambe, pa teenagers, pa hende adulto, pa tur edadnan. Anto JD si por ehempel e dushi eyewear ku mi ke konvirtié den un breli solo mi ke kumpr'é esei tambe por? Esei tambe por. Nos a hasi esei, nos a hasi e prescription anto nos a konvirtié den un brel di solo. Si bo kier no? Si Pasobra bo nos tin kier, e ta hopi den bo posibilidat den den Si. den e glasnan no. Nos por hasi transition tambe si bo ta desea osea esei tambe por ta ta un opshon. Si, Pasobra e ta dos den un JD. Aha, depende kiko e kliente kier. Nos por pone blue blockers, transitions. Anti-scratch, anti-glare, tur kos. Anti-refleho, depende kiko e cliente kier y kiko e budget su cliente ta. Y bo ta haya e otro ora di bo montura mesun prijs, bo ta haye completamente gratis. Correcto, Wow, correcto. Greki nan tin hopi bon bijzijn aki. Yes, di berdad cu si. Tambe ke papia e luna aki nos tin nos, nos ta haci blood pressure cu sugar pressure kinan. Pa e Diabetes Month e ta dia diesocho di november, djasabra, kinan di nuebe or di mainta pa diesdos or di merdia. Na Main Street so? Na Main Street. Ke men for di mainta tempran bo por bin Si. libremente. Libremente. Bo no mester hasi afspraak, bo ta Nada, djis nada. bini anto nan ta hasi e chekeo di de suku i di preshon. Yes, i di sanger. Di sanger tambe? Yes. Wow, hopi bon. Anto obviamente nos ta hasi e eye test ku nos ta hasi normalmente gratis. So e dia ei bo lo por A hasi eye test, blood pressure, sugar pressure. Esei ta hopi bon, JD, pasobra e ora ei bo ta brindando extra servicio. I atrobe e preshon den wowo ku nos ta rekomendá pa hasiel, esaki tambe ta un, nos ta yam'el enfermedat silensioso, ku bo por tin preshon den wowo i e ta peligroso. I akinan e no ta dura nada, no? Un par di sekònde ta, JD, i bo tambe, mi ta rekomendá tur hende pa hasi. E ta hopi importante. Si bo no hasié nunka, e no ta nada shonnan. Hende ta pensa, ey, ta kiko nan ta bes ku mi wowo. Bo ta djis sinta dilanti mashin, bo ta sinti gewoon manera un aire, gewoon hopi suave, and that's it. Yeah, that's it. Papiando di esey, nos tambe ta na abc. Nos ta hasi locual ta Business Expos y Community Outreach, unda nos ta bay cerca negoshinan cu ke hasi un expo di salud pa su empleadonan. Nos ta yega haci na hopi empresanan, hotelnan. Dus nan ta yama nos pa bai serka nan, nos ta check e empleadonan su eye pressure, kon nan ta, tur eseinan. So nos ta hasié totalmente gratis. Si bo tin un negoshi anto nos ke bai, si boso ke pa nos bai serka bosonan, djis boso por yama nos, anto nos ta schedule e dia pa nos bai. Hopi great, ke men bosonan ta bai ku full un team n'e negoshi, anto e ora ei ta hasi chekeonan n'e negoshi. Correcto. Ke men e ta depende, e ta depende kiko tur tambe e por ta e negoshi kier, e clientela kier, e compania kier, pa su empleadonan full un dia bosonan por bai hasi esaki, e chekeo di bista, e presion tambe, y tambe hiba e monturanan di biaha dje di pasobra. Sí, nos tambe ta hiba e monturanan pa e. Cu nan tin hopi opcion. Yes, pa empleadonan wak, kiko nos tin nobo, so. Full un expo, no? Full un dia di expo. Full un expo. Full un showcase na e negoshi, ke men en bes di bo abo bai AVC, A nan ta bisa ka bo, nan tin ku djis yama boso nan si, no Gidi? Djis yama nos of bo por manda nos un email na marketing at arubavision dot net pa nos schedule un dia pa nos bai serka boso nan. Fantástiko Gidi, ami ta haña esaki ekselente pasobra e ora hopi kompanianan no tin e tempu no i hopi empleadonan tambe mi sa temporada aki ta esun di mas drùk di aña hopi hende ta traha tin ora dòbel warda anto esaki tambe ta pone ku nan no tin tempu di hasi chekeo di nan bista ke men abo ku ta wak nos e momentonan aki Doño di trabou, e hefe di departamento, yama AVC, hasi un afsprak, nan ta bin henter un dia nan, tur empleado por hasi nan chekeo momento ei henter dia i tambe nan ta haya nan prescription kaba, tambe bo tin opshon den monturanan, keda ta ful un dia den un expo pa bo trahadónan, simplemente pa bo trahadónan. Yes, anto nos tambe ta hasi pa fundashonnan tambe, so no solamente pa Compañianan sino tambe pa fundacionnan cu kier duna e free eye test pa su hendenan. Fantastico, boso ta haci esaki. Pero semper y cuando nan mester yama, no? Si. Boso Facebook page tambe ta activo, no? Of ya, social media ta activo, no? Yes, nos Facebook page, nos Instagram, nos ta full activo. Tur esaki. Y ariba tambe semper tin campaña, no? Djis, ami ta, ami ta purba di wak cua ta e campaña pa mi tambe participa. Yes. Tur luna nos tin campaña, tur tur luna. Djis subi riba dje wak, pasobra semper bo tin giveaways, no? Tambe. Nos mester hasi, awo papiando di giveaway, nos ta bai hasi un pa e e luna aki tambe. Djis keda pendiente. Giveaway ke bo tin, pero like e page di bosonan, Si. follow bosonan, pasobra e ora nan ta haña updates tambe di tur boso campaña, specialsnan, e orarionan tambe, pasobra durante dia di fiesta tambe bosonan ta bai ta cambiando di orarionan na tur e AVCnan. Pero si e si bo like e page automaticamente bo ta haya e news feed nan di bosonan. Correcto. Anto a e mi ke tambe ke papia over di e gift exchange ku nos ta haciendo e ultimo di november y december, locual ta nos ta exchange gift ku diferente companianan. Ban bisa si nan ta duna nos un gift card di trescientos dollar, nos tambe ta duna nan un gift card di nan mesun balor. So ban bisa. Contame di ki esaki djidi mi mi con boso bai haci exchange? Ok ban bisa si bo ta un compañia cu ke exchange gift cu nos ban bisa bo por duna nos un un gift di treshen dollar anto nos ta duna nos un gift tambe di bosonan di treshen dollar yes. Bosonan ta haci exchange cu companianan. Cu companianan. Ke companianan cu ke haci esey bosonan ta intercambia di regalo. Tambe ta posibel pasobra e ora a bosonan tambe por duna bek na boso empleadonan e regalo ki nan partiele depende of na fundacion so bosonan ta duna hopi GD papiando AVC semper henter aña nan ta duna hopi bek na diferente no uno pero diferente fundacion anto exchange aki nan entre compania ta leuk pasobra ta nan por duna nan empleado of si no fundacionnan tambe por haya regalo fe bosonan. Yes, yes, Pero esei tambe nan por yama boso, no? Sí, nan por yama nos of manda un message riba Facebook of manda un email tambe mi a bisa na marketing at arubavision dot net. Pa asina nos por comunica cu otro. Fantastico Gidi, danki no. Mas aki rato nos tin mas updates di locual cu ta nos campañanan, nos servicionan y naturalmente e show di montura cu nos ta bay tin mas mas oro. Gidi a prepara, nos modelonan ta yegando caba y ami naturalmente cada rato cu bosonan wak nos bay commercial bin bek mi tin un otro montura. Aki rato ora nos ta bek mi tin otro montura ainda pa estrena pa bosonan. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon dikon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta unu fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi. Na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. AVC Main Street Corda cu tur nos AVC nan den momentonan aki ya ta habri caba. Abo tambe por pasa bishita nos, bo chekeo, bo por walk in djis yega of bo ke yama haci afspraak tambe ta posibel. Cor riba tur e plataformanan social nos ta activo. Si bo ke haci preguntanan via di e plataformanan tambe nos ta contesta bo. Bo kier follow nos ta miho ainda pasobra bo ta keda up to date cu tur locual cu ta e servicionan cu nos ta ofrece bo na AVC. Y bo sta wak un otro montura? Bo gusta e montura aki? Mm, ya mi gusta nan. Ami ta kere ku e kampaña aki nan tambe ku ta start dia dieshete, unda ku bo ta kumpra uno, anto bo por haya e otro kompletamente gratis, n'e balor ku bo a kumpra bo montura. Ami di probecha di esaki shona. Pero si abo gusta e montura aki, yega, pasobra ami mes despues dje sonor ki nan ta shopping spree ta bai tin ki den nan. Anto nos ta ku Brayinski, pero Brayin no a bini pa ABC awe. Su GD ya papia pa ABC. Brian a bini pa tocante di nos transmisionnan, tur hende ta follow, pasobra entre otro awe y mañan tambe ta bay tini e finalnan tambe, Kaiser Soca Carnaval awe, si, awe nan ta bay tin, corecto, Trevor ke reken tiki mas, pero no, awe tin e finalnan. Anto p'esey, representando dignamente e pueblo di Carnaval Village, Brian, bon dia. Bon dia Xiomara, sigur awe nos ta kita pechi un rato di locual cu ta bira ABC, nos ta bisti pechi di PR en todo caso di locual ta Stichting Musica pa nos elabora un poco riba locual ta e prefinalnan pa ser exacto di e contest, dus Kaiso y Soca Monarch, pero e categoria di Soca cu e aña by the way nos tin un split di categoria tambe, bo tin e Groovy y bo tin tambe locual ta e Power Soca tumando lugar tur e anochinan akinan tambe live riba locual ta nos Isla TV canal 23. Y esaki ta hopi bon no, hopi hende ta siguiendo te la di anochi pa wak cua ta esnan cu ta sobresalí, cua ta esunnan mas popular, cua ta bay bira e kek. Entre otro manera bo a bisa tur e categorianan kinan. Pero esaki tambe ta e caso e ora awenochi, Brian. Corectamente, esey tambe ta e caso awenochi. Djis pa duna un recap chikito di locual cu ya a tuma lugar. Manera cu nos a custuma caba ya tres anochi, awe di cuater anochi tambe cu nos ta bay tin pronto tras di lomba. Tremendo, tremendo evento mes. Mi tin cu duna pabien na henter e team tambe di Elite, henter e team di Stichting Musica, Telearuba tambe trahando inalcansabelmente pa asina cu nan por trece miho transmision pa tur esnan cu ta na cas. Manera cu nos a wak cancionnan impactante, e publico ta biba cune tambe riba live stream. Nos ta lesa e comentarionan. By the way, mi tin cu manda un props, palabra di hopi pabien mes y elogio na locual ta e team di locual ta host. Esnan cu ta riba stage, Giancarlo y tambe Jurina, tremendo trabou mes riba escenario. Oriana cu ta hunto cu mi tambe backstage. Ay, zuiver mes e team di cuater personanan kinan cu ta dunando nan best pa asina kinan por compaña abo cu ta na cas tambe durante di locual ta bira e transmisionnan maratonico di locual ta e pre-final di e Soca Contest. Y ami ta felicita mi team special di Telearuba tambe pa e transmision tremendo cu nos ta haci. Ami probecha ya cu Brian ta duna su team, ami tambe ta apoya mi team Telearuba cu ta tremendisimo. E gainan ki ta traha di mainta tempran Te anochi lat y nan ta bin haciele cu hopi amor y hopi cariño. Sey ta un team. Pero papiando di team, kico ta bay pasa e ora awenochi y mañan? Pasobra mañan tambe tin actividad, no Brian? Corecto, mañan tin actividad di smaak en todo caso. Awenochi tambe tin actividad di smaak. Nan a dicidi pa haci locual ta un apertura, weekend di apertura pa locual ta bira e apertura oficial di Carnaval. Nos sa cu djesun djesun ta kick off tambe di locual ta e temporada. Nos ta rond af awenochi pa locual ta bira parti di e pre-finalnan di e Soca Pre-Final. Ta bon pa nos menciona aki rato mi debe pasa riba e secuencia di bandanan cu lo compaña Aruba completo awenochi. Pero, djis pa na bo ñapa, basicamente despues cu nos caba cu tur cinco banda, nos lo ta sacando e finalistanan di biaha awenochi. Di biaha awenochi, esei ta nifica cu tur esnan cu ta riba live stream, si bo a follow tur e cuater dianan, bo tin di keda on paso manera cu nos caba cu locual ta e ultimo participante cu ta Nush, en todo caso cu su banda, Bo ta bai ta skuchando e klasifikadonan pa e gran final di lokual ta kategoria Groovy Soca i tambe Power Soca. Siguramente dus awenochi e ta bai ta un anochi sumamente grandi, Xiomara. Dus abo bo no sa muchu di e kendenan te. Bo duna nos un preview no Ryan o bo tin bo tin bo ta ku bo tin kos skondí nan bo ke revelá bo ke laga slèk un rato. Bo sa Xiomara mi ta kere lokual ku ta impaktante Mi ta bin ta bisa esaki na mayoria entrevista ku mi bai tambe. E rookiesnan ta lokual ta halando hopi bon atenshon. Mi tin ku duna elogio na lokual ta vooral e muchanan yòn ku ta disidí, ey pasá e aña akinan mi ta bai p'e. Aña pasá Casper ku a gana ta un rookie. El a bai promé aña disidí no esaki ta e aña ku mi ta bai plama e senario kompleto i esei ta lokual el a hasi tambe. Aña akinan bo ta wak e rookienan ta bisa no, no pasó ku mi ta nobo mi no ta bai, bo sa mi ta bai ku miedu riba e senario. Bo ta wak ku tur a prepara bon y asina ki nan a por duna lo mihor riba e stage. Dus mi ta hopi benieuwd mes pa wak ken ta esnan ku ta klasifikando pa lokual ta e final di nos E Soca Contest. resultado. Mi ta kere tambe nos tin esnan ku a hala hopi atenshon y den dje nos no por keda sin menshoná esaki, The Priest. E e. Konsternashon, paralisá. Pero atrobe nos ta disfrutá di nos dushi karnaval, nos periodo y djasun djasun ta mañan. Exactamente. Papiando di The The Priest tambe, backstage manera cu nos a entrevista Pastor Jairo. By the way, mi tin cu manda un saludo grandi p'e tambe pa asina kinan e por aporta na nos cultura. Na final di dia, e locual ta sali gana for di henter e festival akinan, despite ken e clasifica of no, ta locual ta cultura. Nos tin asina tanto cancion nobo pa disfruta di henter e temporada. Mi ta imagina ora bo bay e fiestanan den e locual ta e siguiente simannan bo ta bay scucha par di cancion cu ya caba a ser lansa Durante di locual ta e prefinal. Mi ta sigur di esey 100% pasobra tin par di cancion ey kere mi ta bom, completo, completo ta. Claro si. Pero ke men bosonan tin hopi actividad, Brian. E Correcto. fin di siman aki ta pata pata. Completo. Mi ta kere ta bon pa nos pasa un rato riba locual ta e bandanan cu lo compaña nos awenochi. Un bes mas bo tin Tsunami cu ta abriendo anochi, un banda grandi sigur na Aruba. Bo tin Duro Entertainment hunto cu Casper tambe, kende ta siguiente den locual ta e anochi di awe. Bo tin Phenomenon cu Rusty. Sasha tambe ta den e banda akinan, bo tin Caribbean Band tambe sigur y bo tin Nush cu ta clausurando e nochi. Mane como a caba di menciona, mane cu nos caba cu entrevista. entrevista di Nush, nos ta pasa di bia tambe ku lokual ta e pa wak ken ta esnan ku ta klasifiká pa e final di e Soca Contest. Mas o menos ki ora bo ta kere esaki lo finalisá awe? Ta un tiki mas largu? Mi ta mi ta kalkulá un diesdos ora i mei, kuarto pa un. Siguramente nos lo por tin tur kos kla. Naturalmente ayera tambe ta tin algun aspekto tékniko tambe ku por ta alarg'é un tiki, pero asina mes nos a kaba promé ku diesdos ora i mei, dus mi tin ku bisa ku e tim ku ta enkargá ku lokual ta e parti tékniko, e parti transmishon tambe pa tur kos kana nètjes. Saludo pa Francy tambe kende ta tur kaminda Francy ta basikamente pa lokual ta e kordinashon di evento. Dus nos ta hasiendo nos bèst pa asina ki nan por trese e mihor produkto pa Aruba kompleto i nos a demostr'é tambe den ultimo tres dianan. Ban pa e di kuater dia tambe yená ku ambiente, yená ku lokual ta músika i alegria. Fantástiko Brian, hopi hopi danki pa asina duna nos un update tambe di tur lokual ku ta tuma lugá awe i mañan. Mañan ofishalmente ta djesun djesun ke men hopi ta esnan ku ta sali selebrá esaki en grande. I manen ta bisa e inisio pa selebrashon na kaminda pa aña bòlter, e selebrashon di Karnaval 70 ya ta den full swing, ta den full preparashon, Brian. Esei ta korekto, Karnaval 70 atrobe lustro, dus preparashonnan ya kaba kuminsá for di hopi luna tras di lomba. Bo tin gruponan ku anunsiá nan tema for di yüli kaba pa motibu ku atrobe e ta un karnaval lustro, e ta un karnaval di kual bo ke demostrá lo mihor tambe. Nos ta papia esaki backstage tambe konhuntamente ku Oriana ya ku e biniendo for di Kòrsou tambe tin lokual ta su perspektiva i konosementu di lokual ta karnaval di Kòrsou i lokual ta uni nos en komun ta lokual ta nos temanan, nos luho di kual nos ta trese dilanti den e paradanan komo tema di karnaval. Dus pa esaki por ta eksitoso Mester naturalmente kuminsá trempan. Promé ku nos sera, Xiomara, mi ta kere ta bon pa nos menshoná pa kòrda riba e ora loka. Manera ku nos menshoná ora loka, bo sa kaba subi Pay dot away, e aplikashon di Setar, i bo ta kumpra bo karchi pa final di Kaiso i final di Soka pa únikamente sinkuenta florin. Dus manera ku bo tene esaki menochi atrobe, subi aplikashon di biaha di Pay dot away i asina kinan bo tambe por forma parti di e tremendo final tambe di e Kaiso Contest ku ta dia bintiseis di yanüari Como tambe di e Soca Finals cu ta dia 27. Fantastico. Brian hopi danki Thank you. y succes awe atrobe pa locual cu ta atrobe e celebracion cu nos ta start sali oficialmente djesun djesun cu ta djasabra pero tremendo trabao manera bo a menciona Danki. boso nan ta un team y union ta haci forsa y nos ta demostra cu ta un Aruba nos ta un carnaval nos tin pa celebra Y nos hacié en grande cu tur nos artistanan. Mi ke mi ke felicita tur tur nos artistanan tur e bandanan paso boso ta engrandece e parti di celebracion di carnaval ta parti caba di nos cultura y ta di aplaudi cu tur esnan manera bo a menciona hasta esnan cu prome bes a subi stage bay canta pabien di awor ke caba ganador no ganador finalista of no ami ta felicita nan di awor caba. Danki Xiomara, danki pa e spacio tambe den nos mainta pa nos por a comparti informacion cu bo televidentenan y nos lo ta pendiente pasobra nos ta bay bishita bo bek pa mas di locual ta na caminda pa Carnaval 70. Sigur cu si. Brainsky awe compañando nos. El a lanta hopi tempran, apesar cu e ta trahando duro den e dianan aki y nos ta aprecia esey tambe. Pero un bes mas nos ta gradici di berdad tur esnan cu ta engrandece Di awo ki kaba Aruba su carnaval. Aki rato nos ta back for di AVC nos tin mucho mas pa bo keda bo pendiente aki rato nos tin show di moda di montura. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. ¿Qué piensa de, de aquellas personas de, de iglesia ¿no? que, que, o sacerdotes que promueven el odio Y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio. Esa gente son infiltrados. Son infiltrados que aprovechan la estructura de la iglesia para sus pasiones personales, para su estrechez personal. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Bibi directo for di AVC Mainta, nos ta gradici abo tambe ta hunto cu nos y naturalmente nos ta sumamente contento cu abo tambe ta acompaña nos. No lubida, cada biaha cu nos bay bin for di parti comercial, nos tin tambe nos monturanan cu nos ta estrenando, abo tambe por bin busca esun di bo akinan, bo chekeo di bista ta completamente gratis. Ke men, abo tambe por pasa, sea bo ta haci bo afspraak of simplemente yega na e AVC cu ta mas cerca, tin na Superfood, tin na Savaneta y tambe na Main Street. Ke men, nos ta Gradisí abo semper pa kis nos, pasobra esei ta e parti ku nos ta gusta tambe, ku abo semper ta kis pa ta huntu den e famia grandi akinan di ABC. Huntu ku mi señora Lily Tey, pa asina awe nos papia riba un proyekto hermoso, bunita. Nos tur ta un famia. Esaki ta un bunita nomber, Lily, i mi ta kontento ku awe bo a bin bishita nos akinan na ABC pa konta nos e proyekto akinan. Felis mainta! Danki. E proyecto ta yama, su nomber full completo ta Caquetio Africano Europeano. Nos tur ta un famia. M'a haña fondo di Fonds voor Cultuurparticipatie pa hasi e proyecto aki den cuadra di e conmemoracion, e aña di conmemoracion di historia di sclavitud. E nos lema ta, E adulto mayor ta e yabi na e pasado i e porta na e futuro. I p'esei e proyekto aki ta pa duna e adulto mayor informashon kon pa subi e website di Archivo Nashonal ku nan telefon pa nan haña informashon di nan pasado, nan ku ta ta. Sklabisá aki na Aruba. E ta speshal pa e grupo nei. Nos ta bai tin un video tambe ku nos ta bai presentá den diferente distriktonan pa e hendenan haña e informashon direkto for di nos i ku nos por yuda nan pa buska e informashon. I nan por hasi pregunta tambe, nan por remarká nan preokupashonnan, nan por papia ku nos. Esaki ta un bunito proyecto y ta mas bien tambe pa nos no perde e parti di historia oral tambe no Lily pasobra nos adulto mayornan tin asina hopi historianan bunita cu lamentablemente hopi no ta wordo documenta y warda. Archivo ta haci su best naturalmente tin famianan cu hasta ta coopera den hopi materialnan tambe pero tin asina hopi epoca den historia cu nos adultonan mayor por contribui en grandemente cu esaki. Ya. E nos adultonan a perde un tiki nan posishon den famia una bes nos a haña internet. I ku esaki nan por bai bek buska e informashon i kompartí ku nan yunan pasobra e yunan kier sa di esklabitut. Pero e mayornan tampoko no no a tende ful nan storianan òf tin di nan nan sa un tiki pero nan no sa hopi. I mi ke enkurashá nan, maske ta un tabú, maske tin hende tin bèrgwensa pa papia di esaki, ku nos mester stòp ku esei. E rei a pidi pordon. El a asta pidi nos pa dun'el, manera den hulandes e ta bisa, pa vergiffenis. Esei ta un historia, el a hasi historia mundial ora el a hasi esei. El a pidi na nos. Nos tur, no no ken ku ta nos ku nos hendenan tabata sklabisá riba e isla chikita aki. Ke mester ta un honor i nos tin ku bras'el i awor nos tin ku laga kai e tabunan i e e bèrgwensa i kuminsá sali dilanti pasobra esaki ta un di e inhustisia mas grandi ku a yega i wòrdu hasí na nos hendenan afrikano. Traha kinan ku a yuda hasi e isla aki unda nos ta awo. Claro ku si, i esei ta hopi importante, manera Lila menshoná, por ta pa hopi hende bisa no ta sufisiente. Mi ta kere ku un hende pidi bo despensa e ta mas ku sufisiente. Hopi bes nos kier muchu mas, pero nan ta e promé pais ku ta rekonosé e eror aki, e ta un frakshon den pasado ku a hasi hopi daño i mi ta bisa at least a nan a pidi, pasobra tin otro paisnan ku tambe a. a hasi hopi plaka riba e mishandel di hende akinan no i nunka nan no a pidi pordon te ku awe. Ke men at least mi ta bisa nan a rekonosé e eror den pasado akinan Lily. Pero awor mi ta bai bèk na e parti di registro di archivo no. Por ehèmpel nos adulto mayornan kisas no ta bon den teknologia Lily i nan ke tòg kompartí informashon òf haya informashon. Kisas nan por bai tambe persoonlijk na archivo? E e nos ta bin ku un video. Riba e video nos ta bai mustra nan stap for stap eksaktamente kiko nan tin ku hasi. Nos ta bai yuda nan, keme nos ta bai duna presentashon den bario, por ta nos por hasi algo huntu Xiomara. Sigur ku si Lily. Nos ta bai den bario, nos ta mustra nan einan, nan ta bai haña informashon ku si nan no ta kòrda pa bai kas kuné. Ke men esaki ta un proyekto dirigí spesialmente riba e adulto mayor ku no por traha ku e telefon. I mi awe tambe si si ta oke ku bo mi ke hasi un petishon pa hendenan bin komo aktor den mi video. Mi ta buskando un kuater hende, un mama, un tata, yu ku un nieto. Den e videonan ta bai ta representá un famia, por ta den realidat tambe nan ta un famia. E yu ta esun prinsipal i su edat ta entre sesenta ku setenta aña. E nieto mester ta mas ku diesocho aña. I nan mes, mi ta buskando hende ku nan mes ke bai Actua pa nan ta esunnan cu ta bay conta e storia na e otro adultonan. Paso ora bo tende cos di bo propio hendenan, bo ta acepte mas lihe. Si. Dus. Unda nan tin cu yama, Lily? Awel, mi tin Facebook y mi a habri un WhatsApp special na shete 48, 94, 41. 41, aha. E ta shete, 48, 94, 41, nos ta ripitié, shete kuater ocho, nuebe kuater kuater uno, e ta fásil, bo por manda Lily ora un WhatsApp pa bo tambe por partisipá na esaki i naturalmente si bo kier mas informashon tambe, Lily, si nan kier mas pregunta, ki tempu e ora nos ta kuminsá bai den barionan, Lily? Otro aña paso awoki nos tin carnaval, Pascu ta drenta y si y mi tin mester di e actornan pa mi traha e video y ora tur e fiestanan a pasa net prome cu carnaval mi kier cuminsa cu e prome barionan pero gruponan cu tambe tin nan hendenan nan tambe por yama Pa puntra pa nos bai duna un presentacion den e bario. Si. Sí, e fundacionnan of atrobe centro di barionan. Si. Sa nan tambe ta hunga un rol. Atencion, directornan di centro di bario, yama Lily pasobra esaki ta algo hopi bunita. Mi ta kere cu parti di nos historia ta haci ken nos ta y ta haci nos orguyoso. Y ta netamente pa nos bai bek vooral e parti sclavitud, no solamente parti africano manera Lily a menciona, pasobra nos ta un famia, pero parti di caketionan tambe. Pasobra nan tambe ta tin un periodo ku nan tambe mester a, ya, a haya e parti di spañolnan, tur e otronan, e kolonisadornan ku a yega akinan, a hasi, mi ta bisa kisas e mal uso di usa asta e indjannan pa esaki. Hopi a hui, hopi a keda, e otronan, ya, despues di tantu tempu ku a pasa den tur e periodonan akinan di sklavitut, nan tambe a, mi ta bisa, a biba e momentonan kruel akinan den historia. Pero un bes mas, Nos kier sa di nos hendenan, nos ke siña di nan. Tin hopi pa konta ainda i nos no kier pensa ke nan bai pèrdí, Lily. Esei ta e esensia, nos no kier pèrdè e pidanan, e pùzelnan den historia. Asina mes e ta, Xiomara. Lily, hopi danki. Mi ta menshoná e number un biaha mas di Lily, oke? E WhatsApp ta mas fásil tambe pa hopi hende, shete kuater ocho, nuebe kuater kuater uno. Kòrda bon, nos tur ta un famia i esei ta bèrdat. Hopi danki Lily pa kompaña mi. Pa awor aki nos a bai pa e sekshon di beyesa kaminda nos ta mustra bo tanto parti anochi nos ta mustra bo e parti before i after i kiko tur bo por hasi por ehempel na The Heavens Hair Studio. Aki rato nos ta bek. Bon bini na The Heavens Hair Studio. Expertonan di beyesa kla prepara pa tur locual ta moda, color di cabey, highlight, make-up, especialmente pa temporada di fiesta. Awe nos tin nos modelo, Glenda, mane boso por aprecia. Señora Glenda tin un alto porcentahe di cabey blanco. Esei ta algo ku hopi hende despues di sierto edat ta haya den gran forma i mayoria di pa di biaha hopi di hopi hende kier laga nan sali. Awendia ta na moda e patin paluchi e kabei grijs ke ta algo bunita pero no tur hende ta bai kunele, esei ta un faktor i e otro ta ku tin hende no ta gusta. Anto e ora ei semper tambe tin un problema ku ta hende pa tiña nan kabei blanko no tin otro koló ku por tiña nan si no ta kabei skur. Anto era si bo hasi esaki na kas semper nan tin tendensia di tiña nan kabei preto, dark brown i ta kon nan ku no por tin ora e no ta bai ku e kolor di kuero òf e aspekto di e persona. Pero p'esei nos komo profeshonal ta ekipá. I prepará pa diferente tononan di kabei, den e kaso aki manera nos por mira señora Glenda, e ta gusta su kabei blond. I kiko e diferensia ta den kabei blond ku kabei skur? E blond ta disimulá mas ora e kabei blankonan krese, e ta blend mas den otro i e no tin ku ta konstantemente tiña den kresimentu. E por wanta un tiki mas ku nele i esei ta e kolornan. Kímikonan espesial ku nos ta usa akinanan pa asina e por tin un kobertura máksimo ku e kabei blanku. Un di e téknikanan ku nos ta apliká tambe ta highlight. I akinanan señora Glenda tin highlight tambe den e kabei i asina e por hunga ku diferente tono. I e tono ku nos ta bai usa awe ta un ash blond i mi ta pone e parti dilanti manera ku su por wak. El a keda ku e realse dilanti, esaki nos ta yama nan money piece, kaminda e ta asentuá e blond den un den un parti mas haltu. Tambe e korte, e ta un korte hopi asimétriko, un korte moderno, e ta bai ku e aspekto di su kara. Asina aki mi kier a invitá kada un di boso ku ta mira Pa por pasa serka nos, nos ta situá na Cerro Blanco 16K. Pa un afsprak libremente bo por yama na 583 7377 o bo por whatsapp na 594 9493. Pasa serka nos, pidi pa un afsprak kiko ku bo mester ku lokual ta enserá beyesa, tanto den kabei por ta pa fiesta peinado, nos ta Prepará pa duna bo e look ku abo meresé. I nos ta bek akinan for di ABC Main Street. Awe nos ta ku Zack na e momentonan aki. Zack, bon dia. I nos ta kontento bo ta ku nos. I Zack, na mi bisa bo ku mi ta gusta bo montura, pero di mi ta mas bunita. Esaki ta otro montura ku mi ta estrenando tambe. Awe mainta pa bosonan wak pasobra e monturanan aki ta spektakular i nos tin mas di 10,000 montura memei di AVC-nan i markanan internashonal, lokal i unikamente eksklusivo tambe di AVC. Zack! Welkom! Danki Xiomara. Bon dia, bon dia tur ku ta bezig ta wak nos aktualmente. Danki pa duna mi oportunidat di ta un biaha mas na nos mainta ku boso. Zack, di berdad bo montura ta outstanding, esaki ta pa kabayero, no? Well, actually e ta unisex. Pero e ta hopi bunita, mi ta haye echt algo diferente y si bo kier algo mas bold nos tin el, bai ta esunnan simpel, no tin hende bisa no, ami ta gusta sombrero, tambe nos tin. Korekto, nos tin manera mi a menshoná varios biaha kaba, nos tin un choice pa kada ken. Dus si bo ta un hende ku ta gusta algo classic òf si bo ta un hende ku ta gusta algo bold, si bo kier stand out of the crowd, semper pasa i check nos collection pasobra nos bo ta bai haya algo ku ta gusta serka nos. I mas ainda ku bosonan tin kolekshon nobo tambe, por ehèmpel di Dushi, nos tin awor Soca, Tur ta new brandsnan ku ta brandsnan úniko, eksklusivo bo ta bai haya na otro lugarnan di óptika, ta kinan so bo ta haya na AVC, ku bo por bin wak di bo. I kada un ta un sotin, no Zack? Pa hopi hende komprendé, no? Esaki no ta nan ta traha dos, tres meskos. Korekto. Nos tin un new collection, nos a kaba di haya un brand new collection di Dushi Eyewear, masha grandi mes, super bunita, tin manera mi a bisa algo pa tur hende. E dushinan ta konosí pa ta un tiki mas outstanding, sí, un tiki mas bold. Pero e coleccion ta super bunita, dus bo ta invita pa pasa check nos Dushi Eyewear Collection. Dushi Eyewear ta un collection exclusivo di nos na Aruba Vision Center, e ta algo cu nos a bin cune, dus bo no ta bay haya un caminda. Un caminda kinan so, y e ta importante tambe pa ora cu bo ta bin cerca nos of e AVC cu ta mas cerca di bo, Check e bista di biaha no. Zack, nos a keda menciona esaki hopi bes, nos ta mane, ah, pero ta ora mi bista cuminsa mane mi no ta wak bon, mi ta bin. No, e mester bira algo atrobe, de, depende kico bo optometrista ta recomenda bo, si ta recomenda bo cada aña, cada dos aña, bo mester hacié. Pasobra e bista por bay atras sin cu bo sa, sin cu bo ta realisa, y usando ya caba un prescription cu no ta adecuado, bo ta hacié mas piyo, Zack. Korekto. Wak, akinan na Aruba Vision Center bo por djis pasa. No pensa, ay no, mi tin ku bai, mi tin ku bai paga òf mi tin ku bai buska un karta di dòkter, un verwijsbrief. Pasa, nos ta aseptá walk-ins na tur tres di nos storesnan, esta Main Street, Superfood i Savaneta. Obviously nos tin afspraaknan kaba ku a wòrdu hasí, pero pasa òf yama i chèk e possibilitiesnan pa bo chèk bo bista. Nos no ta cobra pa haci chekeo di bista. Esei ta hopi importante. I atrobe di mucha bai te na adulto mayor, tur hende ta bon bini. I semper tin specials, semper, semper, semper. Nos ta traha cu pa tur hende, si nan tin nan budget. I bo ta bai menciona algo hopi importante, e formanan di pago tambe. Nos tin asina hopi forma pa paga. Sí. Formanan di pago, wel, nos ta acepta tur insurance, dus si bo tin seguro di trabou of un seguro independiente di bo mes cu ta cover vision, pasa cerca nos, nos ta traha cu tur, tur, tur insurance. Y tambe nos tin Suave como un manera pa haci pago, dus basicamente nan slogan ta buy now, pay later. E ta super super fácil pa apliká. Bo ta djis download nan app riba bo telefon, sea si bo tin un Android òf un iPhone. Super fácil pa apliká. Bo ta haya bo approval den sinku pa dies minüt. I e ta un linia di krédito ku bo por hasi ku nan. Anto básikamente bo no tin ku us'é solamente na Aruba Vision Center. Sino tur e tiendanan ku ta afiliá ku Suave Pay tambe bo por hasi uso di dje. Sí, esaki ta fasilitá bo e parti di pago. I imaginá bo si bo ya bo ta usando, por ehèmpel, bo tin un prescription, bo tin un montura, esaki a kibra, bo no por keda sin bo bril, bo mester di dje, i aki ta unda ku nan ta yuda bo. I bo ta bisa, ai, awoki mi no tin e fondo. No, bo hasi uso di djele, nan ta yuda bo dirèkt. Anto e ora despues bo ta nan ta transfer ora e placa cu ta locual cu bo a usa. Correcto, Pero bo no asina mester mes. warda y atrobe mi ta menciona no keda usa tampoco un prescription cu ya bo ta sinti cu bo no ta wak bon, bo mester bay cambi'e inmediatamente. Correcto. Pasobra esey ta pone e bista bira pio. Por ta bo Correcto. bista hasta mehora, pero bo ta usando prescription cu no ta bon, bo ta bolbe manda e atras atrobe. Asina mes. Korekto, korektamente. I nos tin tambe contact lenses. Pa tur esnan ku ta puntra, ami mes ta un di esnan ku ta konstantemente ta contact lens di kinan, pasobra tin hopi contact lenses. Tin esunnan normal, bai te esunnan ku ta disposable, bai te esunnan, por ehempel, mas mas nos ta bisa e tin e parti E ta hidratá e wowo pasobra tin hende tin wowonan seku nan no por usa lens ku no ta esunnan ku ta mas ta hidratá e wowo. Dus pa esnan tambe ku wowonan sensitivo nos tin tur tipo di contact lens Zack. Korekto, nos tin tur tipo di contact lens. Nos tin contact lens algun nos tin den stock. Tin algun ku ta require custom order pero esei ta dependiendo kiko bo prescription ta. I si bo hasi un chekeo ku nos tambe, obviously bo ta invitá pa hasi un chekeo ku nos, manera mi a menshoná walk-ins ta welcome. Bo por hasi un chekeo ku nos, anto nos mes ta bisa bo ki tipo di contact lens nos ta rekomendá pa bo. I tambe den e prescription, manera un rato pasá tande JD a menshoná, Zack, ta hopi importante, si bo ta deseá Por ehèmpel e blue blocker ku bosonan ta rekomendá awendia pa tur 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 hende. Pasa e blue blocker akinan no ta solamente bo ta bisa ah e hendenan ku ta hopi aktivo por ta dilanti di computers òf ta usa por ta diferente electronic device pa tur hende awendia. Pasobra bo televishon mes ta saka e rayonan. Blauw akinan. Pa tur hende e ta y tur edad y e ta yuda e ora e funcionamento perfecto di bo bista sin e ora cu bo ta sufri di insomnio, migraine, tur esakinan ta door di electronic devices. Sí, no solamente electronic devices, den e atmosfera tambe tin hopi luz blauw natural. Awendia nos ta traha den hopi lugarnan cu tin hopi LED lights tambe cu tambe ta exude hopi blue lights. Tur aparato electronico, computer, telefon, tablets, tur tin blue light. Dus no ta solamente pa hendenan cu ta traha tras di computer mas cu cuater ora, pero eigenlijk pa nos tur, pa tur edad, pa e muchanan cu ta hopi electronico awendia, basicamente nan ta digital riba tur cos, hasta na school, dus e ta bon pa tur hende. Mester ta un must pa hinkele den bo prescription awendia. Correcto. Ami ta haya un must. Correcto. Pasobra esaki hopi hende no sa. P'esei por ta hopi mucha wendia ta sufri di insomnio, nan no ta drumi, pasobra tanten ke lus blou ei ta asina konsentrá den nan bista i ta bai pa e selebro, e selebro no ta haya señal ke mester bai drumi. Anto esaki ta pone ku muchanan e ora no ta drumi sufisiente, nan ta bai pèrdè konsentrashon. E parti tambe hopi importante ta nan ta bai sufri di hopi migrana i doli kabes. Korekto. Hopi hende no sa esaki. Awel esei teshonan pasobra den bo montura, den e montura bunita ku bo a kise nan, bo a haya bo prescription, Un rekomendashon. Ami ta bisa tur hende, hasiel e un eksigensia. Hinka e blue blocker den dje. Hinka e blue blocker den dje. Korekto. E ta evitá bo hopi malestar. Korekto. Hopi malestar, hopi dolor di kabes. On the long run, ora bo ta mas grandi, bo ta bai haya mas problema ku bo bista. Dus kuminsá protehá e muchanan, vooral e muchanan, pero pa tur edat, Cuminsa proteha nan bista for di awor ki caba cu e blue block filter. Mi sa shownan tin ora bo ta bisa no mi ta kere mester mester manera cu Zack a bisa awendia casi tur caminda e rayonan blauw akinan ta sali hasta di luz ke men proteha bo bista y atrobe Nos ta recomenda pa semper like nos page nan, pasobra semper nos tin specials, pero si bo no ta like bo no ta haya e news di nan, bo no ta haya noticia, ey, di biaha ora bo like bo ta haya tur e confirmation, notificacionnan kico tur ta going on cu tur e AVCnan. Corecto. Bo por like nos riba Instagram, riba Facebook, semper nos ta announce si tin algun promotion, si tin algun oferta, Tin biaha nos tin asta like and share campaigns. Tambe kòrda ku nos tin nos wak bon lens ku ta un progressive òf single vision lens ku por keda kla den binti kuater ora si ta algu ku bo tin purá pa haya. Dus esei tambe ta un option ku nos ta ofresé. Pero si, like nos social media pasobra nos tin varios promo. Ku ta going on. Mas trempan mi ta kere a wòrdu menshoná ku nos ta bai lansa un BOGO campaign ku ta kuminsá otro siman djabièrnè si mi no ta herá, dia dieshete pa ta eksakto. Mas detayes ta bai bin darbei pero kòrda pasa like nos Facebook, nos Instagram pa bo tin tur detaye semper na bo man. I semper tin un kampaña di giveaway. Ke men si bo ta partisipá like, share. Naturalmente bo tambe por gana bo montura y semper boso nan ta give away. Ami mag bisa brandsnan internacional cu ta e ta high end monturanan. Correcto. Ke men bo por djis gana door di like and share tambe pero bo tin cu subi riba e page di ABC. Semper semper tur luna nan tin give away. Correcto, asina mes. Zack, danki. Mas aki rato nos ta bay tin moda show no Zack? Nos ta bay tin un moda show aki rato. Di montura. Yes, un par di montura super bunita cu nos a Ay caba Zack, haya. mi gusta di berdad e e bold, e e esunnan cu ta echt strambotica di dushi, pero tambe tin e crystalsnan cu awendia bo ta haya monturanan cu ta bin cu cristalnan caba, ma esun cu mi ta luciendo mes kinanan ta echt outstanding, y y nos bo ta bay wak kico mi ke men y bo tin cu yega kinan pasobra e montura ta un so tin den cada presentacion, no tin dos no, ken si bo ta gustele awe nos ta recomenda bo bin di biaha y bo por djis walk in. Si bo ta bisa no, bo sa mi ta prefera reserva mi espacio pasobra bo no kier wak un rato, tambe por. Djis yama, di biaha nos ta atende bo y atrobe bo no mester bin per se esun di Main Street. Si Savaneta ta mas cerca pa bo, bay na Savaneta. Si por cierto bo bo ta bisa no, Superfood tambe bay yena of kinan y si por cierto cu nan no tini, E montura ei einan, di biaha nos delivery guy ta yega E ta sali ku nos auto ku ta mane Speedy Gonzales, anto di biaha ta trese e montura ei. Si akaso e montura ku bo gusta no tin nan, nan ta tresele tambe pa bo. Korekto, si. Servisio kompleto, Zack. Asina mes, servisio kompleto. Si bo ta haya algo, bo bisa bo wak algo na televishon i bo no ta haya na Superfood òf na Savaneta, Nos por busk'el pa bo i tres'é na e tienda ku ta mas serka pa bo. Esei no ta problema. No, tur kos nos ta hasi pa bo, shona. I nos ta rekomendá bo, ah, mi ke menshoná esaki, nos spesialistanan ta den kas, no? Nos tin spesialistanan akinanan ku ta hasi chekeo di bo bista, ta hendenan profeshonal ta traha, kaminda ku bo ta pasa den un kamber, kaminda nos ta hasi tur e chekeo di bo bistanan ku profeshonalnan. Ke men bo ta sali garantisá ku bon servisio i e prescription ideal pa bo. I Nos ta hasi rekomendashon. Hopi biaha e ta keda bo choice, pero nos ta rekomendá bo si kiko ta mihó pa bo. Nos no ta influensiá bo, nos ta rekomendá bo. Kemen djis pasa akinan, no lubidá ku nos servisio ta úniko. Nos ke pa bo ta parti di e famia grandi akinan pa hopi aña kaba ABC ta na Aruba, no? Kemen nan tin e e spesialistanan den kas pa yuda bo. Danki Zack! Danki Xiomara. Mas aki rato ora nos ta bèk, Zack tambe ta bai kompañá nos, pasobra nos ta bai tin nos modelonan kaba i. Pa esnan ku ta puntra pa mucha, si e muchanan di depende ki edat kaba e mucha ta kuminsá usa su bril, nos tin e montura ei leuk pa nan, kolorido pero tambe fleksibel. Pasobra nos sa ku muchanan awendia ta speels, nan ta hunga, nan ta zwaai e bril paki paya, tin ora drumi kuné, anto p'esaki no kibra, e monturan speshal tambe ku ta ègt fleksibel tambe nos ta ofresé den nos kolekshon pa nos muchanan. Aki rato nos ta bèk. Wak Pre-Finals live for di bo cas. Forma bo grupo di amigo, colega y famia y disfruta di cuater anochi di Aruba Kaiso and Soca Monarch dia shete, ocho, nuebe y dies di november. Aruba y mundo henter lo ta den gara di musica, ambiente y suspenso pa esa ken ta pasa p'e final. Ke men nos por wak di Kòrsou, Hulanda y Boneiru tambe? Yes! ACSM Pre-Finals from Aruba to the world. Live via Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Mainta, manera cu bo sa caba for di nuebe ora en punto, nos ta kena na AVC Main Street, nos ta contento cu abo tambe semper ta acompaña nos. Ey, danki pa e bunito comentario, no? Danki pa e saludos, danki pa comparti ora nos ta on hunto cu nos e momento aki. Ta echt hopi leuk di boso banda cu boso ta hunto cu nos awe mainta. Y awe mainta mi ta hopi agradecido y contento pasobra Bo sa ku ora mi tin bishita mi ta bisa no ta di Prinses Beatriz pero ta di Fun Miles, mi ta sinti mi manera bishita di famia real ta gina nan. Kon bai? Kon ta? Felis mainta, danki pa kompaña mi. Bon dia, felis mainta Xiomara, kon bai? Ami ta kontento pasobra bo tei ta kos bon bo tin pa komparti ku mi. Si, mi mi tin un nomber Elisabeth ta di si second name, so bo tin un tiki algo royal tog. E ta keda den Den bo royal. presencia awe Pero pa mainta. nos bo bishita ta royal, ke men Konta mi bo sobre ora van Miles Day ta kampaña i bon notisia bo tin pa konta mi. Sí, nos ta den porta di e temporada dushi manera nos ta bisa i Van Mas tur aña tin nan kampaña grandi. E aña aki tambe ta un kampaña di tres luna. Nos a kuminsá siman pasá i a bin awe pa konta un tiki di e kiko e kampaña ta enserá. Konta mi di biaha pasobra mi ta mi ta loko pasá. Mi tambe ke partisipá. E ta fásil. E kampaña manera aña pasá tin dos elemento, e elemento físiko i elemento di online. E elemento físiko ta e e karchinan ku bo ta haya na e Fun Domino Partners. E lista di esei ta riba nos website www.funmiles.net slash fundomino. E nan bo ta wak full lista di partners, e premionan i ya kuminsá shop na e partnersnan aki, kuminsá kolektá bo karchinan pa nos hunga Fun Domino huntu ku otro. Ora nos kolektá nan, kiko tur ta pasa di e wega kinan? Sí, Pa dus mi sa e e rulesnan. E rulesnan, dus e elemento físiko ta e bòchi di wega manera aña pasá. Anto asina bo mester kolektá un dies piedra pa sera bo bòchi wega. E elemento online ta e parti di scratch ku bo ta wak den e karchi. Esei bo mester scratch, bo ta haña un kódigo. Bo ta bai online y bo ta wak si bo a gana un premio instantaneo. Oh, instantaneo, pero pa mi haya e, e no sé, e piedra di dominó kinana, nos ta hayele na nos partnersnan, tur e partnersnan. No tur Fun Miles partners, pero e Fun Domino partners. Ok, Dus nos pero tin ora nos tin cu check cuanan ta. Correcto, y e aña aki nos tin dos partners cu no ta un Fun Miles partners, cu ta Diamonds International y KFC. Anto nan tambe ta participá e ora? Nan ta participá y ya e lista di premionan ta fabuloso. Nos tin un gift card di Apex di 5000 florin, un gift card di Kooyman di 5000 Come florin. again? Sí. Cuanto? 5000 florin. Wow! Na mi cuminsa shop awe usa mi Fun Miles. Ey, si abo no ta usando bo cashi Fun Miles bo ta perdiendo shona, bo tin cu us'e. Sí, y nos tin CMB tambe cu ta duna 100.000 punto di Fun Miles. Wow! Sí. Y e premio fabuloso pa mi ta kere e personanan muhe ta e renchi di diamante di Diamonds International. Claro cu si, anto nos ta bay pele. Pero desde ki dia nos por cuminsa hunga nan? Siman pasa nos a cuminsa cu e campaña, e ta te dia 29 di januari y m'a invita tambe Jolene di Toyota paso claro e premio mas grandi ta e auto. Ah no, entonces Joy, Nos ta papia dice ki Joy tin combersa cu mi pasobra e auto kimi ta bay p'e. Y e ta bay splica un tiki mas di e auto y bo ta haya e auto completo, bo ta haya un aña di seguro di Enia y nos ta duna bo cinco shen florin na gasolin di Wapa Farmhouse. ki mi a bisa bo cu ora bo ta seca mi bo ta bo ta bishita real bo ta paso. Mi ta bin con bon noticia so. Hopi bon noticia pero esnan cu ainda no tin nan Farmhouse por haci esaki por bira miembro? Sí, pa bira miembro ta fácil, bishitá un di nos Fun Miles Partners i nan bo por haya bo karchi, ta solamente un biaha bo ta paga sinku florin i bo ta miembro i bo kuminsá spar i bo kuminsá eigenlijk spar e Fun Domino pa asina ta parti di e kampaña. I riba tambe boso tin boso website unda por wak tur e E partners, Aha, e partners sí, ta vooral pa e parti di pa hunga e wega, no? Sí, nos ta nos ta bisa nos ta self service, dus riba nos website bo por haya tur informacion, tambe di e campaña, pero tambe si bo tin pregunta di bo account, pa asina nos yuda bo, paso nos sa con nos tin miembronan tin biaha no ta corda nan codigo, nan password, nos a caba di update nos app. Sí, dus nos tin un app nobo, si bo no a download e ainda, please. Mi no a download e, keme ki mi tin haci? Facil, go na Play Store of Apple Store, download e Fun Miles app. Y bo ta drenta bo account cu bo username y bo password. Si bo perde? Y si bo perde, bo por duna nos un WhatsApp. Manda nos un WhatsApp. E number ta plus dos nuebe shete, dos nuebe sero, nuebe nuebe kuater shete. Anto e nan ta yuda bo di biaha? Nos ta yuda bo di biaha. Nos ta conoci cu nos duna bo un servicio lihe y nos ta purba cera casonan den maximo di binti minuut. Sí, pasobra imaginá bo te ora e bo ke us'é, bo a kaba di haye, bo ke us'é òf ban pone. Bo tin hopi tempu sin us'é, awor bo ke us'é, pero bo a lubidá akount, anto nan mester boso hèlp, pasobra nos ke pas'é, nos no ke pèrdè punto tampoko. Ke men boso ta basta vlòt den esei. Sí, i nos ke motivá bo pa bo usa e app, pasobra ya tin biaha bo tin hopi kachi den bo kartera, pero hopi biaha tòg e selular bo tin ku bo. Dus i ora bo tin bo karchi den bo celular y bo no mester tin e karchi fisicamente y bo ta wak bo transaccionnan real time y bo por wak bo balance y asina bo por controla bo mes tambe. Ta mas facil, berdad? Cu bo telefoon ta mas facil. So in the end corda Fun Miles ta placa. Claro, y mas bo us'el e mas miho e ta pa bo. Sí, paso ya nos ta bisa cu Fun Miles beneficio so tin. Beneficio so y vooral ke premionan cu bosonan tini, esaki ta fantastico y te cu januari nos tin chance ainda, no, pa participa y hunga. Sí, nos lo tin tambe, ya, mi a bisa activations físicamente cu nos ta cu nos fun team. Si bo tin pregunta tocante e campaña y bo ta prefera bin cerca nos pa nos yuda bo por ta cu bo bochi di wega of otro pregunta, wak nos Facebook en nan bo ta haya e ultimo informacion. Otro siman mi por bisa caba nos lo ta na The Movies riba diesocho di november, anto asina keda keda follow nos nos Facebook pa e ultimo noticianan. Claro, ami ta keda follow bosonan, paso ami mester gana e auto kinan, anto mi ta bai purba na e momentonan aki, pasobra e ta importante pa abo sa ke premio grandi kinan ami tambe ta bai p'e, no? Djis pa bosonan sa ku ami ta on ke e premio grandi, i e premio grandi manera ya kaba wòrdu menshoná, Ta un auto. Anto e auto akinan ta importante. Ken no tin gana di gana un auto? Anto djis usando bo karchi di Fun Miles. Esaki ta hopi importante pasobra ta djis nos ta usa e Fun Miles akinanan. Bo ta hunga, bo tin te ku yanüari, anto bo tambe por haya un auto regalo djis ku bo Fun Miles. Esaki ta algo fantástiko ku nos a pasa. P'esei mi ta kontento ora Mila ta ei pasobra E ta trese bon notisia. Bo ta wak paki m'a bisa ku e ta bishita real e ta? Nos di nos bishita real. Anto papia di bishita real, Joy tambe ta bishita real. Joy, danki pa kompañá mi awe mainta. Danki, kon bai? Bon dia. Joy, boso na bai out of the box ku un outo regalo. Sí, anto e biaha aki nos a bin ku un SUV, Toyota Race. Wara, wara. Ban bek. Un SUV e ta? Korekto. E ta un auto completamente nobo. Eigenlijk Funmiles ta e prome cu tin e modelo aki. Dus bo no por tin un auto mas nobo cu esaki. E Toyota Race manera mi a menciona. Anto e ta un auto fantastico. E ta un size crossover SUV. Y bo por wak awor aki e ta. Esey mi ke puntra bo no mi por bay wak. Awor aki e ta poni na Gloria. Dus pero e ta bay para na diferente caminda. Anto awor aki bo por wak na Gloria. Bo por wak up close. Wak Pone bo man riba dje bisa sa ke ta bira di mi. Claro, pero bo tin cu usa bo fun mal si, no? Pasobra mas bo hunga, mas chance bo tin tambe, no? Y te cu januari y Joy, contame un tiki di e features di e auto, con e ta paden. Mi ta bay wak e, pero con e ta? Kico tur e auto ta bin cune? Pasobra esaki ta haci el mas atractivo ainda. Si, e ta un auto cu hopi detayes. Dus bo ta bay wak e, e ta Paden e tin bonita liña, e ta full ekipa, e ta hopi un auto hopi moderno, e ta bin ku su screen, e ta bin ku tur su safety features ku e mester. Dus esaki ta e auto ku bo bai kore smooth riba kaminda, bo ta bai sinti bo mes safe i obviamente e ta un Toyota dus e ta para pa kalidat. Esaki ta e parti mas importante mi ke men. Toyota rond mundo ta number uno, esei ta sin duda ke men. Bo mester por hunga mas hopi, akumula punto hunga. Pasobra esaki ta e úniko manera ku bo por logra bai ku e outo. Sí, anto e outo aki ta bai valor, pasobra e ta un bunita kolor korá, nos Toyota i Fun Miles color, dus bo no por fay'é. I atrobe bo a menshoná ku e ta bini ku un aña di? E ta bini ku un aña di di seguro, korekto, i klaramente e ta bini ku nos warranty tambe ku ta dura pa tres aña. Joy, bo ta hasi mi Gewoon entusiasmá. Awe tardi mes mi ta bai wak na Gloria ta pará, no? Na Gloria ta pará, sí. Ke men tur hende por bai wak esaki. Su kapasidat tambe pa pa kantidat di hende ku e outo aki por transportá? No, aki e ta un, manera mi a bisa e ta un SUV, dus e por fit ful un famia den djele, tres hende patras, dos hende dilanti. E tin hopi spacious den su bahul tambe, dus pa tur grocery bags, maleta. Kachó, tur kos por ser den dje. Asta si bo ta bai den mudansa, bo ta muda, tambe ta yuda bo. Pero Joy, kontento ku boso nan a join pa e kampaña aki ku Fun Miles. Hopi great. Mi ta imaginá ku boso nan ya ta hayando hopi reakshon di unda boso ta para e outo tambe, ku boso ta parti di e kampaña akinan. Sí. Despues di dia 25 di novèmber e ta bai para un ratu serka nos bèk tambe, dus si tur hende ke wak. I apart di e outo tambe pa mi menshoná nos tin dus den e scratch and play wega di Fun Miles tambe hende por gana free service, small service of general service. Tambe ta bon shonan tur kos ta bon bini awendia y vooral esaki di Toyota. Mi ke men nan garashi ta un atrobe. No ta pa pa bisa paso Joy ta kinan pero garashi ta mundial reconoci. Ta kos bon bo ta haya shonan. Ke men tur e premionan tambe Ta bon y tin hopi premio, e diamond ring tambe ta bon. Imagina bo gana e auto mas e diamond ring, ami ke men. Ta kico mas bo ke? Anto simplemente pasobra bo ta miembro di Fun Mas ta haci esaki posibel y pasobra Toyota ta parti di e campaña akinan. Joy, hopi great mes y pero den boso show room boso tin un auto mes un cos tambe asina of ta cora Akinan boso a pone pa display rond? Na awor aki ta forma so tin e auto aki, pero fin di aña ta bai tin mas auto, dus asina nan por wak mas modelo di e auto. Sí, pasobra tin hende ta bisa mi ta bai pasa dilanti di e showroom di Toyota pa wak, pero actualmente e auto no ta nan, ke me e ta bai ta na. E ta on the road E ku weekend Fun akinan e Miles. ta na Gloria. E weekend aki e ta na Gloria, te segun mi ta ful e siman ku ta bai bin tambe. Anto despues di 25 e ta bek serka nos na na Toyota, pero si nan ke wak mas di auto semper por bishita nos website tambe. Ami ta bai wak e, boso mi tin gana di wak e. Sí, bai wak e. Hasi mi kaweta. I esaki ta boso nobo nobo no, e brand aki nana dus e race no? E ta esaki ta e prome na Aruba. Hopi great mes. Joy hopi danki pa kompaña mi, mi haya esaki hopi great di bera. Ora boso nan ta huntu, boso nan ta bin ku ideanan amazing pero ku premionan amazing tambe pa e klientela. I net bon pa ser un aña habri un aña felis i kontento ku asina hopi premio. Hopi hopi danki Joy. Danki pa e Toyota den oportunidad. cas am cu fun mas aki nan ta fusion perfecto pa exito. Y abo ainda bo no ta miembro di Fun Miles? Kico bo ta warda? Nos ta bay awor aki hinca bo den ambiente di Pasco paso ya dianan bo ta wak contando riba calender wak cuanto falta pa otro luna caba nos ta celebra Pasco. El ban den ambiente un rato asina cu musica entretenimiento y aki rato keda bo pendiente paso nos tin nos show di moda den montura. Tur dia mi ta lanta gradisí nos Kreador pa mi sabiduria i tambe rosea. E ta nos protector di tempo bon y tempo malo. Pa hasi oracion paso e ta nos salbador. televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Wak Pre-Finals live for di bo cas. Forma bo grupo di amigo, colega y famia y disfruta di cuater anochi di Aruba Kaiso and Soca Monarch dia shete, ocho, nuebe y dies di november. Aruba y mundo henter lo ta den gara di musica, ambiente y suspenso pa esa ken ta pasa p'e final. Ke men nos por wak di Kòrsou, Hulanda y Boneiru tambe? Yes! ACSM Pre-Finals from Aruba to the world live via Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. A kuminsá traha candy canes na aña dieseis setenta. Un direktor di koro na Alemania a parti peppermint sticks na muchanan durante nan aktuashon pa asina e muchanan por a keda keto. Dor ku e hunta di e koro a reklamá ku komo mangel no ta apropiá pa den misa, e direktor di koro a pidi e persona ku ta traha mangel pa traha e mangel aki den forma di un wandelstok. Ta kambia e peppermint stick ku ta un palu stret pa unu ku un kurva manera un wandelstok. Esaki ta simbolisá e wandelstok di un kuidador di karné òf pastor i na Hesus e bon pastor. E ta un referensia religioso i ku e hunta di koro a akseptá. E candy cane original tabata den kolor blanku. Rònt di aña 1900 a agregá e strepi kolor kòrá riba e mangel candy cane. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. For di ABC a e mainta manera cu ya caba nos a anuncia for di comienzo, bo ta ta wardando pa bo wak e show di montura cu nos tini. Awel, prome cu mi cuminsa mi ke djis bisa bosonan cu esaki ta un di e otro amazing monturanan cu nan tin aki den. Ken si bo ta gusta esaki shon, mi ta duna bo atrobe un conseho. Yega! Pasobra e kone aki ta bai hopi lihé. Asina mes. Zack tambe ta estrenando otro montura awor aki, full gold. Awe nos ta den into gold and color and crystals. Pero atrobe, saki loke nos ta ofresé bo, un kolekshon chikito asina aki pasobra nos tin 10,000 montura i asina hopi marka internashonal i lokal. Korekto, asina mes. Dus awor aki bo ta bay have a little taste di kico nos tin actualmente in stock. Bo ta bay wak un tiki di e coleccion di Dushi Eyewear. Nos tin algun Ila, Salvatore Ferragamo, Perry Ellis and nos tin hopi mas. Ok, ban pasa pa ki banda y nos di duna inicio di biaha na nos prome modelo. Zack, ban hala ki banda ha. Nos prome modelo ta modela ki esaki ta? Akinan nos tin un Dushi Eyewear, manera por wak, manera Xiomara a menciona, cu crystals, bold, pero tambe un tiki classic. Dus si bo ta gusta ta un tiki bold, Un tiki classic, it's perfect mix. Hermoso. Y den cora cu crystals bo ta haya den preto tambe. Corecto. Akinan nos tin Kenneth's tambe cu un dushi eyewear. Esaki ta parti di nos latest collection. E ta un super bunita bril, tambe stand out, cu un tiki di un vintage look, pero kere mi bo ta bay stand out in a crowd cu un bril asina aki. Fantastico, danki Kenneth. E siguiente tambe ta outstanding. Mi ta gusta e black and white, ta echt classy. Black and white, Shuvian ta bisti cu un dushi eyewear tambe di nos latest collection. Tambe un tiki bold, pero cu un twist di classic. Dus si bo ta un tiki mas classic, you can go for this one. Yes. Y nos ta sigui cu Gaby. Gaby tambe cu un bunita dushi eyewear. Tambe super bunita, bold, pero cu un touch di un tiki classic pa bo show off bo look den e Pasco aki. Y nos tin atrobe, danki Gaby, nos tin atrobe pa tur gusto, tur edad, nos tin algo bo gusta. Y aki nan nos tin un otro dushi eyewear, un tiki mas grandi, un tiki mas bold, den un snake skin blue, super bunita, bo ta bay stand out in a crowd. Di berdad y akinan so bo ta haye, corda cu e dushi eyewear ta exclusivo unicamente di cas, di in-house, di AVC. Nos tin siguiente modelo Kenny. Kinan nos tin Kenneth cu un Perry Ellis. Perry Ellis ta un marca mas tanto pa hende homber. Nos tin un tiki di tur cos pa tur hende y Perry Ellis ta pensa pa e hende homber moderno. Sigur. E ta versatil. Danki Kenneth. Y nos tini otro look. Un otro dushi eyewear parti di e latest collection den cora cu e ta two toned actually, cora cu un tiki clear, super bunita pa e holiday season. E ta echt fashion, mi a gusta e cora kinano. Y un biaha mas un dushi eyewear cu un touch super charming cu e flornan na banda, cu e prints dilanti bo ta bay stand out in a crowd. Oh yes, m'a gust'ele danki. Y bo ta wak cu e dushi eyewear a bira hopi mas versatil, no? Corecto. Next collection hopi bunita. Dushi tambe? Esaki tambe ta un dushi. Hopi colorful, hopi youthful. Si ta playful, no? Corecto, playful. Y e ta bay cu tur dress, cu tur outfit cu bo ta kisas luci, bo ta estrena. Dus ami lo bisa esaki ta un must go. Definitely a must go. Danki. Nos siguiente modelo. Kenneth a trobe pa e Nos tin cabayeronan Kenneth cu versátil. un ila, e ta den un color hopi unusual cu ta un berde, pero. Ta un olive green. Corecto. E ta super nice, super classic, cu un bold modern twist. You can't go wrong with it. Kenneth su cara ta bay cu tur tur e boldsnan, e classynan. Y Gaby, la estrambótica, esaki ta pa bo Gaby. Cu un dushi eyewear den black and white, super bold, to stand out in a crowd. Y atrobe black and white semper semper ta un classy. Esaki semper bo por hiba den bo collection tambe si bo ta gusta montura, abo tambe por tin esaki. Y nos ta sigui cu e siguiente modelo, hopi playful y mi gusta Hopi e playful. parti bo sa cora tambe ta un classy look, no? Corecto. Esaki tambe ta parti di e dushi eyewear collection cu nos a caba di ricibi. Make sure cu bo pasa check out pasobra e ta hot, hot, hot. Danki y nos dushi eyewear ta nobo nobo den store ke men nos kier pa abo tambe bin bishita nos awe mes. Y akinan di ultimo nos tin Jovian cu un ila eyewear den cora cla pa e holiday season tambe. Y esaki tambe ta bold si abo ta gustele bin p'e un sotin. Un sotin. Danki! Esaki tabata un parti chikito, un glimpse look di loke nos tin, pasobra nos tin un look masha, bo sa un. variedat masha grandi. Si bo kier diferente looksnan bo por logra esaki. Korekto, asina mes. Manera a menshoná kaba un par di biaha promé, nos tin algu pa tur hende, pa mucha chikito, pa hende grandi, pa e hóben klásiko, pa e hóben un tiki mas bold and outstanding. Kere mi bo ta bai gusta loke nos tin den nos kolekshon. Ey, di bèrdat ami a keda impreshoná ku tur e dushkinan e biaha ke bini manera Hey, I'm here. Dus si abo kier un look asina pa hala atencion una bo bay y cu nan prome cu nan ta bay bisa bo, ey, e bril ey di bo ta zuiver, e bril ey ta master, e bril ey ta chulo, e bril ey ta gewoon fashion. E dushi aki a bin pa kibra tur e rulesnan den montura. Asina mes, dushi a come to break the rules, pero Kere mi ku e ta bai kaba lihé, dus pasa awor aki mes check out e collection. Ya, ama gusta masha hopi mes esun di mi por cierto. Ya caba esunnan cu m'a estrena durante di henter e mainta aki tin un par cu a bai caba. No, no ta pa exagera, tin un par cu a bai caba. Esunnan cu a walk in a bin specialmente nan a wak nan a bini pidi pa e monturanan akinan. Ke mester abo ta gusta ta un so nos tini, por ehempel di cada un di e modelonan tambe Zack, Ta un so nos tin den montura akinan. Korekto. Kisas nos tine den un otro koló, den e mesun model, pero no mesun kos. Dus pasa probechá, yama, hasi bo reservashon pa hasi bo eye exam. Pasa libremente, manera mi a menshoná kaba mas trempan nos ta aseptá walk-ins na tur tres di nos tiendanan. Esta Savaneta, si ta mas serka pa bo, òf Main Street òf Superfood. Yama, hasi bo reservashon òf pasa wak nos collection. I check bo bista di biaha. I loke ta importante, no lubida di nos kampaña ku ta start dia dieshete tambe, no? Korekto. I no lubida di e kampaña ku nos ta start dia dieshete ku ta nos BOGO. Nos ta bai tin un bunita selection pa BOGO. Dus basikamente bo ta kumpra un frame i bo ta haya un di dos frame kompletamente gratis. Yes! Me ekivalente na mes un prijs ku bo a kumpra promé, no? Pero asina e abo por shop e ora bai. Ku mas hopi frame ku bo por, mas hopi montura, pasobra e kampaña aki no ta e dia i so, e ta start dia dieshete, ta keda te fin di novèmber. Ke men probecha i e ta riba tur tur nos monturanan pa muchanan tambe, pasobra mayornan, ami ta bisa shòp sabí, si in case of e yuchi a kibra esun, ey bo tin e otro bij de hand. Bo tin e otro bij de hand, korekto. Pero asina menos tini tambe, manera mi a menshoná, pa mucha bai pa e parti fleksibel, esei ta, esei no ta kibra fásil. Y probecha tambe bo por duna un bunita frame como regalo pa e holiday season ora aki. Yes, por ta hasta pa nos adulto mayor, abo tin un adulto mayor den bo famia, bo sa cu kisas bo sa pele economicamente ta cay diki pisa, awel probecha e dia dieshete pa lag'e haci su examinacion, anto bo ta regal'e un montura. Bo sa esey ta un bunita gift pa Pascu. Corecto, asina mes. Y e ta importante pa cuida bo wowo, dus. Si, si. Y vooral si tambe Bo sa di un persona cu no por afford awor aki p'e cambia su montura, p'e haci su prescription, y bo ke regal'e haci, mi ta bisa un gesto di bondad, un gesto di amor y cariño, pasa ABC. Nos ta yuda bo haci e gesto akinan. Asina mes. Dus un biaha mas nos ta invita boso tur check out nos collection, pasa, yama, haci bo afspraak, probecha di nos special cu ta cuminsa dia diashete en adelante, e BOGO sale cu nos ta bay tin. Nos ta bay tin un bunita selection di frames pa bo selecta dor di dje y e collection ta hot hot hot. Yes, anto Zack loke tambe ta hopi great ma gusta, por ehempel si abo ta wak ora ki bo compania, bo ta un hefe, bo ta doño di un negoshi of simplemente bo ta hefe di departamento, bo ta papia cu bo empleadonan of bo coleganan anto boso ke un dia full di expo, esaki ta encera cu boso ta yama, haci un afspraak, ABC ta bin cu full su crew, Nan ta bin na unda bo ta, nan ta bin ku eye exams, nan ta bin ku e mashinnan tur kos, asta e monturanan. Anto tur tur trahadó henter dia ta haya chèns di hasi nan eye exams, dus eksaminashonnan gratis. Anto e ora ei nan mes tambe nan por kis pa nan montura. Boso nan ta bin seka nan, pero nan tin ku hasi esaki. Korekto, asina mes. Bo ta yama nos, nos ta set up un un dia specifico, nos ta check presion di wowo, nos ta check si por si acaso bo tin mester di un bril, nos tin un seleccion chikito pa mustra bo di pa duna bo un taste di loke nos tin y bo ta mas cu welcome pa e pasa y haci bo actual eye exam y kies bo bril Masha automaticamente. danki Zack, nos ta contento. Un placer, hopi hopi danki na boso tur. Sigur, nos ta contento. Aki rato nos ta back, nos ta Konta bo un tiki mas na e parti final. 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Si abo ku akompaña nos awe for di AVC, kòrda ku tur e AVC-nan ya ta habrí te atardi. Abo tambe por pasa òf yama un rato òf bo ta bai riba e tur nan plataforma sosial, nan ta hopi aktivo, Instagram, Facebook. Bo tambe por manda un message bisa bo kier tal ora, nan ta kontestá bo dirèkt. I tambe loke nos ke rekordá bo, no lubidá ku tur tur nos AVC-nan tin nos profeshonalnan den store pa asina aki hasi bo chekeo di bista. Bo bista ta e dos. Hoyanan precioso cu bo tin, cu ora bo lanta mainta bo ta bisa Papa Dios danki pa nan, awe laga nos take care di e resto. Hopi danki pa compaña mi awe mainta, mi ta asina contento cu abo tabata hunto cu nos, nos a pasa un rato dushi, un rato ameno, un rato di bendicion. Nos a bisa Papa Dios danki p'e dia, bendiciona resto di dia y weekend. Nos ta topa bek cu Dios su poder djaluna. Mi corazon den punda M'a pone nos amor na candal M'a pidi bo sunchi pa puntra mi unda M'a bisa bo djis haci mi anochi special Pa gara mi man bo tin cu mi ban si Nos a plama riba e first day Fecha di e loco pa e lepe Cada be bo tende mi day Mi ta di bo y bo sa esey Mi corazon den punda M'a skirbi nos nomber riba dje y m'a lag'e. nos amor na candal. M'a pidi bo sunchi, b'a puntra mi unda. M'a bisa bo djis haci mi anochi special.